Mwthangwi Narwkna kai chini beri rok ha kosokti ha kuakti kuak tangmano se hana rilai manarak laigeranai puila aise nugo chini Tiprasa rok borok rok Facebook o seirubo শিক্ষিত beri Tiprasa rok Kaijaknai borok gerei Tiprasa o qualification genang selani obhab ni bagi bo ahai rok mangu ni ang beri rok sadan mujungo MA pass beri jodi শিক্ষিত celamanya kai rabar rai chanai celabai phan kaijari Dopha Narwknai abo koguni maya ang boktrita rekhe buisau onimeta jati Narwknai bahano jse wansabai Kaijaknai boda jati Narwknai are ang masau an khorsa bahano juga sujak songgori de bormai bini bu bibi ani bahano juga abo wansabai Kaijaknai ang sao somaj bad khai dibor baite somaj pura boycott khai de ani kono dukho kare are an bahano juga Kaijaknai puro chin bukha busuk saka busuk kaplai khanogo পুলিশ এসপি পর্যন্ত রুবই আগরতলা তুগুইরি ভিরিগি রম তুই সিংকা বনাইছে নংগি মো ওয়ানসাবাই না তংনাই অদে থাংনা আ বাহানো জিসা ওয়ানসান রমবই গবা কাপ তংগে দং বনপ্লাং নানাই দিবাই বিনি বাগি মাসাও ani bahano je wansabai Kaijaknai no abo ano jatini samung tangri thani abo badang manya angoni mes ang jatin samung tangni amon siddhanta Hingga jara tini wansabai Kaijaknai nokni borok jatin bagi kamse khaimangla abo maya takuro bini bagi ang masao ani nogo je ghotona angka kebon nogo ghotona tangtangan bahano jubo YouTube nai bhai ang bono sungnai tini bo upload khai jaite bonang link renai din bagi ang tini jono samokke kokma saka noroga haimangno wansabai Dophani beri rok Kaijaknai Tiprasa Dopha 20 বছর পরে তংলা পায়খানা হিংসা পাইছে বিনি বাগৈ চিনি বরি মথানি ওয়ারি রংরাং মাসাও Dophanor Mwthangwi Narwkna kai chini beri rok ha kosokti ha kuakti kuak tangmano se hana rilai manarak laigeranai puila aise o hana rinang kai jeng ma pujok dai ma sanai